Streetwear ass ëmmer méi bei méi jonken, mee och bei méi eelere Leit ugesot. Firwat net einfach seng eege Streetwear designen a verkafen? Genau dat mécht de Paolo, Schüler aus dem LGE. Ech sinn den Trauche Paolo, Momentan e Schüler aus dem LGE op enger Deuxième E. Meng Mark Sinsac Saints war am Fong schonn am Kapp 2018, mee ech hu se eréischt 2021 realiséiert. Dat dauert alles zimlech laang. Zum Beispill déi Kollektioun, déi elo am Dezember erauskënnt, déi hunn ech ugefaangen ze designen am Februar 2022, dat heescht jo plus minus 10 Méint fir eng Kollektioun. Ech zeechnen am Fong 24, 7, Och wann et fir d'Schoul ass, ass et fir meng Brand. Mee et mécht mer awer Spaass. Meng Cousine Cynthia Cocard hëlleft mer do ganz vill fir alles ze managen. Wann ech eng Businessfro hunn, dann hëlleft hatt mer. Hatt huet an Innsbruck huet hatt Management studéiert. An ech hunn nach eng Frëndin, d'Saskia Becker, wou mir Fotoe mécht fir mäin Instagram-Account. Haut si mer um Belval, wou meng véiert Kollektioun geshoot gëtt. An haut hunn ech och d'Saskia an d'Alexandra derbäi. Ma ech sinn d'Saskia Becker an ech sinn d'Fotografin. Ech kennen de Paulo schonn säit 10 Joer. Mir hunn zesummen Theater gespillt an der Artistekëscht zu Keel-Téiteng. Ech maachen Fotografie fir seng Kollektiounen, elo schonn säit 3 Kollektiounen u sech. Eigentlech ganz flott mam Paulo ze schaffen, hien ass e ganz kreative Mënsch. Am Fong maachen ech schonn Fotoen säitdeem, säit 2012. Du krut ech och mäin éischte Fotoapparat a vun do un hunn ech einfach ugefaangen alles ze fotograféieren wat ech gesinn hunn an iergendwann hunn ech mech op Portraiten a Moud-Shootinge spezialiséiert. Ech sinn d'Alexandra Anisé a fir dës Kollektioun sinn ech dem Paulo säi Model. De Paulo an ech, mir hunn eis kenne geléiert wou ech d'Schoul gewiesselt hunn. Si mat him an d'Klass komm op Troisième E. De Paulo ass e ganz feine Kärel. Hien ass immens léif an immens opgeschloss, immens kreativ och an immens talentéiert. Dowéinst ëmmer flott mam Paulo ze schaffen.